Akaswani Imphal, Ningthoukhongjam Suni na pau pazari, ahanbada maruiba pau. Manipur da haukiba pung kun marigi manungda COVID-19 positive oiba mioi ahum laikidare, laisat asida yusikiba mioi gi masing yankai manga sukre. Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana na Rajya Sigi lairaba mioi kayagi ana layengi kanaraba scheme ama oiri. Rajya Sabha na ngasi Epidemic Diseases Amendment Bill lisingani kun pass tauki. NIA na nongchu Bengal amasung Kerala dagi Al-Qaeda terrorist mapan phare amasung Lebaga sida COVID-19 dagi pagalakpugi changsada Humbudra mapan dasmik ani nipan yaure. Manipur da haukiba pung kun marigi manungda COVID-19 positive oiba mioi ahum laikhidabaga loinana rajya asida laichit asidagi sikiba mioi gi masing yankai manga sukre nauna laikhidaba sing adu Imphal West jila dagi ani amadi Thoubal jila dagi amani makoi sing asigi manungda ani amana Rims ta aduga amana Jenims ta laikhidabani amaromda haukiba pung kun marigi manungda Manipur Paramilitary Force ki jawan ama yauna Mioi sama tara nauna COVID-19 positive oiba thengare makoi singa dugi manungda rajya sigi mioi sama tara ma thuigi miram da chalu dabagi record lai hauju phawada rajya sida apuna positive case masing lising nipan chapret kunmari sukre makoi sing adugi manungda mioi lising taruk chapret kulhumdoina naba phakre aduga lising ama chamapan nifu tarukna active case oye haukiba pung kunmari gi manungda tongan covid case center singdagi mioi marfudra mari naba phaduna discharge tokre naba phagalakpagi changchada humbuda tare dasmik sino taruk yaure rajya COVID-19 command control room na thadorokpa chirolamagi matungina COVID-19 gi layengda mathau toriba hospital sing yengsinaba rajya health services ki directorate na luchingbo official taramathoina saba subcommittee ama semle hari Rajya Sida Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana PMJAY na lairaba mioi kaya ana layeng mating pangduna miyangi kanarba scheme ama oire Ayushman Bharat ki makhada chanariba scheme asida sarkar na laibaga sigi mioi chada nifu gi changda lemna haksil gi tengbang piri Englishingani tara nipan gi September kulhumdai haudoki ba scheme asina Churachandpur amasung Federal jila ani gi mioi lak ani lising manga chamri kunthra ni thoida haksil gi card phangankre hauji mioi lak ama lising humpunipan chamri nifu mapanda haksil gi card pinabu honari scheme asigi makhada Churachandpur jila dagi mioi lisingani changa humbutaret ana layeng bagi kanaba phangankre aduga Federal jila gi oina mioi chahum kunma thoida kanaba pikre hiramasigi matangda CMO Dr. VC gi pauna hai As of now, 38,000 households have been enrolled in MPMJ and 2,05,432 individuals cards have been already issued. And now waiting list card holders are 168,449. As per the beneficiaries, Kanpur district has already benefited with 2,521 beneficiaries. As per this record, we have been witnessing a lot of gratitude from the public, especially from the poor families. People are very happy with the Prime Minister victim till day. Pradhan Mantri Narendra Modi gi humudra subagi mapok kumon gi thorom gi sarukam oina pangtholiba seba saptaga mari leinana ngasi kairau wangkhem gi warok chingda kairau kendra gi MLA L Rameswar na luchingduna uchara kaya thakre Thoubal jila da su BJP khangabok mandal na sinduna seba saptagi thoram khangabok kaisam lekai da pangthoki thormaduga mari leinana akoi bagi lekai tara humdoi da BJP gi phiral singkhat ki amaromda BJP Kakching Kendra amasung BJP Palel unit na sinduna Palenda ahal kayada khudol potam ki Tamenglong BJP mandol na sinduna ngasi Nonia jila gi Rangkhut part 1 da seba sapta thoram pangthoki Central Government Health Scheme Silong na konba mafam singda Ayush ki kudong chaba pak taw na phanganaba thaurangi makhada Tripura gi Agartala amasung Manipur gi Imphal da homeopathy gi OPD ngarang dagi hangdokpa hore Kendra gi Haksil amasung Yafi Yumbal Mantraloy amadi Ayush Mantraloy gi chana kanglol matungina OPD asi hangdokhibani CGHS Silong dagi Additional Director Dr. L Somarendor Singana thokpa chirol mana hai Imphal gi oina homeopathy OPD gi kudong chaba si Imphal gi wangkai ningchem pukri mapal da leba Manipur Voluntary
Health Association की ऑफिस बिल्डिंग दा हांगलीबा CGHS Wellness Center dagi phangbiragani OPD gi matamna ayuk pung 7 makhai dagi nungthil pung 2 phawbani District level Nasamuk Bharat Campaign Committee Thawal na sinduna ngasi Sangai Yumpham da Alcohol Abuse and Substances Abuse ki matang da miyambu bhap tanbagi thawrum ama pangthokare thoramadu da myoi chamarum sarukya ki Golden Book of Makhan Kobo Lairik ama ngasi Travel Affairs Mantri M Kaichana Senapati Jila gi Makhan da phone kre Lairik asi Henry K Henny retired IAS na ibani Lebagasi editor singi apun balup Editors Guild of India EZI gi member oina Huyelan Pau Pau segi Dr. Khaidem athobu khalakle EZI gi General Secretary na topa chiwala magi matungina Lebagasi gi oina tongan ba pau chi amasung electronic media da thau puriba singdagi member Saniya makhalakpada mahak yaurokibani pau gi marak thatna atenba break ama Viral hepatitis B amadi C lem na test tobuga loinana hepatitis C lem na layeng bagi kudong sabasing National Viral Hepatitis Control Program gi makada masak khandokaba Model Treatment Center sing RIMS Zenims District Treatment Center oriba District Hospital singda phangbigani kanaguma miyoi singna viral hepatitis na naramba yai haina chingnabi ba leirabadi thinthaba tawdana haiba treatment center sing ase da laktuna test tawthokpiyu khangdokpiyu virus sing asi karigumba yaurama tarabadi matam chana layeng bagi kudong sabasing lobiduna laina sing asina tung thogalakpa yaba kudong tiba sing haibadi chronic liver disease liver cancer na chingba kaya dagi ngathokminasi miron binupi khuding makna suksoi soidana hepatitis B test tawthokpiyu amadi pogakliba angang khuding mak hepatitis B gi birth dose kapthokpiyu karigumba miron binupi sing hepatitis B positive oiba tarabadi government health facility labor centers singda angang unabiyu angang hekpopaga hepatitis B vaccine amasung hepatitis B immunoglobulin injection pungkun mari gi manungda kapthokpiyu paujenjariba National Health Mission Government of Manipur Tabiriba Pawasi Akaswani Imphal dagini Ngasi Rajya Sabha gi mifamna Insolvency and Bankruptcy Court IVC Second Amendment Bill pass tokre Kendra gi Seltu Mantri Nirmala Sitharaman na Billasi Sabha pass tobina ba pukhatki Billasna sayesi gi June thada lauthokiba Insolvency and Bankruptcy Court Amendment Ordinance lisingani kungi mahut silagani Sabha asina Epidemic Diseases Amendment Bill lisingani kunsu pass toki Billasina Lisingama Kanipan Marpudra Taretagi Sanarak Leba Epidemic Diseases Act Asibu Semdoktuna Lighted Sandoropada Achoba Tawdang Lori Bahaksel Gilam the Tabak Toriba Mui Simbu Ngakpi Sendiva Amadi Lighted Sandoropot Tingnabo Honabada Kendra Sakan and Basaki Navagi Wapam Yauri Belasina Sayasi April Tadagi Sanarakiba Epidemic Diseases Amendment Ordinance Imhut Chilagani Belasi Putoladuna Kendragi Haksel Amasung Yumbal Mantri Dr. Harta Bardana High Ordinance to Hoxel Gilam the Tabak Toriba Muising the Hinsagi Tabak Tarakpating Tinganab Amadi, COVID-19 Gumba Lighted Sandokumatam, the Ayan Basexu Sarang, Lokotamating, Pangnaba, Putokibani. Amarumda, BJP Party Sigi Raja Sabha members in Haying, Pangtoko Doriba Savagi me from the Suksoi Janasar Yavinaba, Huip Zari Kare. Masi Haying Savagi me from the Farm Bill, Putoka Doriba Asida Kanan and Nevada, Saruk Yadana Bill as he passed on Novi Tarangi. Haying Putoka Doriba Bill Singasida, Farmers Produce, Trade and Commerce, Promotion and Facilitation Bill Singanikun, Farmers Empowerment and Protection Agreement on Price Assurance and Farmer Services Bill Singanikun Amadi, Essential Commodities Amendment Bill Singanikunni, Sabagi Birodi Dol Kayana Bill Singasi, Yaning Dava Pongo Kibalai Kravani, Adubu, Pradhan Mantri na Bill Singasi, Atiasik Obamong, the Lomi Singikana of Pigada Bill Singi Hayaduna, Masigi Mayota Labu Singu Yaning Dava Pongo Kibalai Kre, Lok Sabana Haiba Bill Singasi, Past Okravani. National Investigation Agency NIA na Nungtu Bengal amasung Kerala dagi Al-Qaeda gi miyoi mapan phare agency asina Kerala gi Ernakulam amasung Nungtu Bengal gi Murshidabad gi thibom gi thabak tatabada Pakistan ga mari leina ba Al-Qaeda gi miyoi sing asi phakibani West Bengal dagi taruk amasung Kerala dagi ahum phaki NIA gi Sirulaman hai pharab miyoi sing asina Bharat ta hingsa gi thabak Thoram Chataduna Misam Hanaba Amadi, Delhi Yam Leva Asiki Tongan Mapam Kaya, attack Tonova Torang Toram Lehaba Kangle, Makoising Adudagi, digital device, jihadi literature, Kusukulizing, contribute firearms and Sigma Fagat K. Jammu Kashmir Giraja Riziladi security force na terrorists in Nabamio Ahum Pare, Makodigi Yam Lebanon Mayamasumi Marusing Pagale, Akazwani Gizamu Pomina Hai, Razorigi, Godan Baladangarang, I think attaining the Tibomgi Tabakatabada, security force the Mio Ahumadu Fakivani, Makodigi Selo in Lupalak, Amasupanke, Police Makoyi Mataka case, and registered Taure. Delhi Police Special Failna, freelance journalist Rajat Sharma, Chainagi, intelligence officers in Gidamak Tabak Toromagi Makfare, Maki Mayum Delhi the Tibomgi Tabakatabada, laptop Ama, Indian Defense
डिपार्टमेंट की मरी लेना अरुण चे चांग खरा अतोप आईना यादव चे चांग खरा फंगले माफू वहंग पहंग चथबदा चाइना नुपी किंगसी नेपाली पार्टनर्स शेर सिंह फारे मखोय अनिना राजीव शर्मा चाइना की इंटेलिजेंस अरुण वाफम पीबगीदमक यामलो पैसा सिंह थबक पांगथोई स्पेशल सेल की डेप्यूटी कमिश्नर संजीव कुमार यादव पाउमी जर्नलिस्ट राजीव शर्मा लिसिंग अनि तरा तरुक लिसिंग अनि तरा निपान फाउबगा चाइना की इंटेलिजेंस ऑफिसर सिंह डिफेंस की अरुण पाउ सिंह पीबदा चेन्नई हाइरी मांगना तोंगान तोंगान बलेबा की मफम कयादा चाइना की इंटेलिजेंस सिंह उनई हाइरी मागा थबक तमिनरिबा चाइना की नुपी अमसुंग नेपाली नुपा अच्छी महिपालपुर कंपनी हांगदुन लई हाइरी राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद हाइरी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी असिना कुनमाथोई सुपरी चैचा की दरकार होइबा शिक्षा की थबक थरोम सिंह की लमदा कानबा पांडम थमली मांगना हाई थौसिलसना लेबाग असिगी नहारो सिंह की तुंगी पुंसी हेना मपांगल कंकन हनबत नतना मसा मतन तमरोम दुमले पंगमहलगनी राष्ट्रपति ना हाई एजुकेशन की विजिटर्स कॉन्फ्रेंस ऑन इम्प्लीमेंटेशन ऑफ न्यू एजुकेशन पॉलिसी लिसिंग कुन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की खुतांगदा हौदोकलदुन हाई यूनिवर्सिटी अमसुंग हाई एजुकेशन की इंस्टीट्यूशन सिंह इनोवेशन की हौरकोम ओहनगदबनी आकाशवाणी इम्फाल की पाउ ताबिरी लेबाग असिदंगसी मियोय लिसिंग मसुद्रा मंगा चनिपान मरफु कोविड-19 नाबदगी फगलखिबग लोइनना नोंगमद मसिंग ख्वाइदगी यामना नाब फगलको नुमित ओइरे हक्सेल मंत्रालयना हाई कोविड-19 दगी फगलकोगी चांग चादा 69.25 यौरे लाइसेट असगी फगलकप मसिंग लाख 92 हेले कोविड-19 दगी नौना फगलखिबसिंगी मनुंगदा चादु हुमफुदी महाराष्ट्र तमिलनाडु आंध्र प्रदेश कर्नाटक अमसुंग उत्तर प्रदेश दगिनी मंत्रालयना हाई भारत लेना असी फगलकुगी चांग असी मालेंगी ओइना येंगनबदा कोविड-19 न ख्वाइदगी हेना सोगलब लेबाग अमेरिका दगी हेले हौजिक लेबाग इस एक्टिव केस लाख 10,000 लेरी हौकिबा पुंग कुनमरी द मियोय तनी निफु तरे सिकिबग लोइनना लाइसेट असिद सिकिबा मिगी मसिंग लिसिंग मरफु मंगा चात्रुक 18 सुरे भारत की ओइना कोविड-19 अपुनब केस लाख 19 लिसिंग मरफुद्रा 19 सुख्रे कोविड लाइसन मनुंग केंद्र सरकार ने लेबाग असिगी सिमी लाख 2 हेनबदा मकोई की कुसुमत अपुनबा लुपा कोटी चनी मरफुद्रा मंगारोम फंगनबदा मतेंग पांकी केंद्र की लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मंत्री संतोष कुमार गंगवार ने लोकसभा दंगसी अइबा ओइन पीकिबा पाउकुम मदा हाई लेबर मंत्रालय ने भारत की तोंगान तोंगान मफम सिंगदा कंट्रोल रूम कुन हेना लिंखतुना माइग्रेंट लेबर सिंगदगी लाख अपुन वाकत लिसिंग 35 हेना वारिशिन पोरक मंखी मंत्री नमका ताना हाई लॉकडाउन हे हौबगा यूम साबगी थबक सुरिबा सिंमी सिंग सेलगी मतेंग बिल्डिंग एंड अंडर कंस्ट्रक्शन वर्कर्स सीएस फंडगी पीकिनबा सरकार असिना राज्य अमसुंग यूनियन टेरिटरी सिंगदा खंगनकी हाइबा थौरांग असिगी मखादा सिमी कोटी अमा लाख 1,400 रोमदा अपुनबा सेंफम लुपा कोटी लिसिंग मंगारोम यंथोकी सेंफम अदु सिंमी सिंगी मसा मसागी बैंक अकाउंट दा हाकिबनी गेंगटोक म्युनिसिपल एरिया दा होकिबा नुमित खरनीदा कोविड-19 पॉजिटिव केस मसिंग लेपतन हेंगरलिबा असिगी येंगलगा मफम असिबु सिक्किम सरकार ना था असिगी कुनमाथोइदगी कुनतरेट फावबा कंप्लीट लॉकडाउन थमखरे लॉकडाउन मनुंगदा मी चटोक चसिन अमदि गाड़ी चेंद थिंगनी अदुबु तंगाई फतबा थबक थरोम सिंग मरी लेनबा सिंगी कोमथोकनी मरगासिदा राज्य से कैबिनेट मिनिस्टर अहुम अमसुंग बीजेपी की एमएलए अनि कोविड-19 पॉजिटिव ओइरे मंत्री सिंह अदुदी लौसिंगु मंत्री लोकनाथ शर्मा फॉरेस्ट मंत्री कमालोदे भुटिया अमसुंग पावर मंत्री एमएन शेरपानी राज्य के हक्सेल विभाग की डायरेक्टर जनरल कम सेक्रेटरी डॉक्टर पेम्पा सेरिंग भुटियाना हाई हंगसितगी हौगदौरिबा सिक्किम विधानसभा की मिफमगा मरी लेना मसिदा सरुक यागदौरि मियोय सिंग कोविड-19 टेस्ट तौबा मतमदा मंत्री सिंग अमदि एमएलए सिंग असि पॉजिटिव ओइबा थेंगखिबनी जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हाना यूनियन टेरिटरी असिगी ललोलिति की दम इकोनॉमिक पैकेज की सेंफम लुपा 450 लाउथोखरे लुपा कोटी 450 लाउथोखरे पैकेज असिना मफम असिगी ललोलितिक तौरिबा मियोय सिंगदा ममांगी सही कयादा चाउन अमांग लेखिबदुदगी खरा मखैदि कनबा फंगलनी श्रीनगरदा पाउगी मिफममदा मनोज सिन्हाना हाई आत्मनिर्भर भारत अमसुंग अतै थौरांग सिंगी मथक्ता इकोनॉमिक पैकेज असिगी कानबा मियामदा फंगंदुना ललोलितिक तौरिबा सिंगदा थाफालगनी अरोइबदा मरोइबा पाउ अमुक मणिपुर हौकिबा पुंग कुनमरी की मनुंगदा कोविड-19 पॉजिटिव ओइबा मियोय अहुम लेखिद्रे लाइसेट असिदगी सिकिबा मियोय मसिंग 85 सुख्रे प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना राज्य सिगी लायरबा मियोय कयागी अना लायंगी कानरबा स्कीम अमा ओइरी राज्य सभा नंगसी एपिडेमिक डिजीजेस अमेंडमेंट बिल 2019 पास तौखी एनआईए ने नोंगसु बेंगोल अमसुंग केरलादगी अलकायदा टेररिस्ट 9 फारे अमसुंग लेबाग असिदा कोविड-19 दगी फगलकपुगी चांग चादा 49.29 यौरे पाउलोइजरे।